Akuluakulu achipani avulidwa, amenyedwa, akufa magazi, atamasakira ineyo. Kapena kwa sababu ino ndikuuzeni kuti mukakawerenga buku la Tesalonika, Atesalonika wachiwiri chapter 3 kuyambira verse 6 chapter 15, akunena kuti inuyo muzipatule kwa anthu amene safuna kuyenda mosata malamulo. Muzipatule nokha, pakuti paliponse pali malamulo ache. Amene safuna kupanga malamulo, muzipatule nokha, koma mwadzudzule. Musadzudzule ngati adani anu, mwadzudzule ngati abale anu. Chifukwa chake ine ndikuti abale anga amene akupanga zinthu zokusauzika, muopeni Mulungu, musiyani zimenezo. Musatukwane ayi, kwasikusiyana kumanguka pa social media akakutukwana munthu wamkulu mama wa social media, social media, social media, munthu wamkulu kumangupanga zinthu ngati mwana pa social media. Mulungu azi akhululukira. Chipani ichichi chimayenda ndi malamulo. Ena ndi akumanyoza matiya sezikanganyayo. Pamene Mulungu wakumwamba amamunong'oneza m'bale wanga Chilima kuti musankhe Michael Usi akhale running mate wako, Mulunguyo zoti ndine Manganya samaziwa. Mene amandisankha ineyo kuti uyuyu ndi vice president wanga, iwowo sanandione kuti upanga sewero. Tsopano omwe amandinkira Manganyayo niwo akasaliposikira kundiyang'anira. Malamulo kukubwera convention, convention imeneyo ndikuuze ndikati president wa UTM ichifika posata malamulo basi. Convention yosasaka malamulo singachitike pansi pa ineyo. Posata malamulo ndikudyesa mwana poison. Chipani ichichi ndi cha malamulo. Kanya malamulo ndi uchilima umenewo. Olo achilima alipo mwamba kuti pang'onong'ono apita kuje ni ku press conference, press conference, press conference. Achilima laja kukamwa zinazi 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 kuuzani nthawi zina kumakhala ngati munthu wobusa. Ine kusayankha sikuti sindingayankhe, ineyo kusayankha sikuti sindingayankhe, koma ndimaziwa kuti ndikusogolera anthu ambiri. Ndikayamba kuyaluka anthu tusandipasa ulemu, ndikuona ndimangoti Ambuye Mulungu amene onso ndi ana anu akhululukireni. Ine ndikanakonda ineyo kunena kuti chipani cha UTM ndipo ndikupemphera kuti sitheke, tikhale pamodzi, tikhale chipani chimodzi. Ine ndili pano ngati president kulankhula ndi anthu, Kaliati ali apo, secretary general, chipani chimodzi. Zokangana ayi. Chibwerese kusintha kwa zinthu. Ine ndiye ndikunena kuti zilipo zina Chilima amafuna kukupangirani, koma zimakanika, zimakanika. Ndiye kuti muziziwe lero mukamachoka pano, chimodzi mwa icho muchiona.